Miskin, Toha Mazi, Enayatullah Mazi, aró kissú kissú manúic Thenghalir mazé ekkán kemot. Tuáñra yián goijjó buli hoór, góror girós hoór. Te hísabor uore namot uiththó, incáallah, óite fare hamot uçíba. Namot zettót uiththó, ar din hamot uçíba. Unikiyór gór báñgi dóile híte tuáñr gór báñgi dibolla kucíc goríbo. Híte zodi nofaile ar zonoré hoibó, bái, híte añáre bicí zulum goijjé de, añár górgan báñgi diyé. Te híte ar zone tuáñr, tuáñttú ar uggúa dhoóñr aibó, bagór uottú thak hoó de, íba aibó. Aiyóre tuáñre zulum goríbo. Kiyá, ezzonor uottú ezzon táite táite sobse uore Allah asé. Ebbe nofaile Allaye goríbo. Kiyá? Mozulum. Yián buzó. Yián buzó, entezar goró. Entezaror fol miçá. Toha Mazi ar Enayatullah Mazi. Faille bañdí dógoi. Faille bañdí dógoi, mozbut gorí fai dógoi. Afka yó OIC r kessú hotábattára. OIC r mazé añára Rohingya koum thíyallai OIC ekkán cis tuillé. Ítara Rohingya koumor halotor nozane. Héçe ARU ola zendilla zanaiyé, héçe hítara héndilla lekédde. ARU olaye zendilla notis diyé, héndilla lekédde. Ar tuáñra hodún dabai biyaram óiye hoçé, thonthonар hoçé, dabai hoçé dó, hín tuáñra nize yó hoói aró. Biyaram hoçé, dabai hoçé dór. Hotá buzón né? Ehón Rohingyar nosib óiye dé ARU mazé. Allaye kiccú nogoríbo éçe, auzubillahi minash shaitanir rajim. Ín za goríbo, ín ARU olaye gorí faribó dé. Rohingyar nosib ARU r bútore. Auzubillahi minash shaitanir rajim. E tóile ARU olaye zodi saile, Allattú mara noforibó, Rohingyare ezzon ezzon fura dehái félai faribó. Ítara endilla foijjonto ítaratte pawar asé. Tóile Bormát fargarai der, manúic aner, Sinar embasi aner, dola gorer, or, toi OIC mazé dorhás tuille, OIC ye ítarar dorhás yián zendilla leikké, ekkán, yiánor uore arekkán, yiánor uore arekkán, yiánor uore arekkán, ekkán, ekkán, ekkán dorhás tuille dé. Dorhás hínor uore hítara ek decót no tule. Ekkán Bangladec foreign minister ot diye, folana Islami dec ókkol, aró bout bout dec ókkol asé. Héçe héçe zai zai ere diye goi. Ekkán hoódde ki foreign minister meeting ibar agottí, dase OIC r kessú, dase manúic ókkol ekká ekká za goijjé dé, onora deikkó dé. Za goijjé mane óilde, Europe ottí neeli Bangladecor mazé foijjonto foóñiccé. Illa kemot no za deriya, kemot mazé gile dase hodún laçagara maincór loi dehá gora foribó. Héndilla ari. Toi Bangladecottí, Dubaittí, folanattí, Saudiyattí, folanattí, dasanattí gúri ore Bangladec foijjonto, Amerika foijjonto. Tóile héçe bútore dec zedún lofai, foreign minister beggún loi dol óiyore, hítara ekí habos óite fare beggúnore digiyé. Ki goijjé dé? Beggúnore digiyé. Toi habos hín óre tuille. Hín ítara bekkún foreign minister dol óiye dé meeting or mazé, toi e dase bekkún dola gorí ore ítara ekkán page banaiyé. Toi page banaiyé dé, tuáñra buzór falla, ene am manúic zará niki hodún decóitta farailla ókkol asó, tuáñra sinta gorór falla, OIC udda zodi añáráre en hoó, añára hoçé zai indi endilla ekkán buzór falla. Illa tuáñráre mari félaile ARU ye mari félai faribó dé OIC ye no. Kiyá OIC r mazé dindar manúic, dase in decola manúic, in dase bála fikir goróiya, bála ítara decólla ítara sóolire farat de none, tarare Allaye dec diye de none. Illa tuáñrare mari félaile ARU ye mari félai faribó de. Kiyá? Ítara Allar hókumore bor mane de yíanore biccác gora no za. Ítara hár ekkán nize baze gorí fare. Feraune ziyán goittó, ítara in hár ekkán cis nize baze gorí fare. Toi tuáñre dóñk dibe háile, ei, fúrai félai intare. Allattú fúra no gorí, ítara fúrai félai. Te yá yó tuáñre sailé, hítara yó óre paáth ókkol tuillé, murar mazé paáth ókkol tuillé, paáth híine maincóre maribólla, maincóre dóribolla, maincór gór báñgi dibolla, gór furat dibolla, zeddúr foijjonto añárar demake dórer, héddur hoóidde. Tóile cis yían, yíanor mazé tuáñra gat zor uçé, antibiotic no hoó tuáñra. Tuáñrattú gat zor uçé, omuk somuk endilla tendilla, ó, hoto dóilla fet koóre, óre gala manir dabai hába. Gat zor uçé, antibiotic no hába, Panadol, paracetamol hábai hábai tuáñra thaim fálai di, tuáñra nizeyó paracetamolor uore uçí giyói. Lekin antibiotic hába foribó. Tuáñrare marer hontí, tuáñra duk foór hoçé, moror hoçé, tuáñrare marer de híanor guijja hoçé, tuáñra guijja no tuwó. Bafe betor, da asé bafe fuare bet loi marer, fuaye bafor foot no dórer, ó bet, tor foot dóri, tor foot dóri, tui ekká añáre ar no maris na, hotá héen hoddé. Tuáñra ARU re no dóro, ó ki na? Héndilla tuáñra dóro de hare, óre uite mani maijje, ite dóijje, ite en goijje, uite en goijje, en hoó de ya. Lekin ín har through, har system ottú óiye hoi faro na, ARU system ottú óiye de. Te ARU system ottú zaiyére OIC r agagura tuáñrallai naçi giyói, cisiyan. Agagura naçi giyói de, dóro, hítara ziyán bura ara leikké, yían tuáñra notice or uore leikké de. Hono kiyé, esbat sára kiyé lekí no fare de, ere de ítarare ki fusár goróya, ítarare ki hoóya, tuáñra yían kiyá lekíle, endilla kiyá leikkó, yían ki fusár goróya né, né, tarár team or bútore asé to. Endilla kiyá leikkó, fusár goróya né, né asé. Lekin hítara hínor juab di faribó, saiya Ruáingga ókkole message diyé de, ARU ye hondilla risala diyé sa, endilla ar uggwá group e hondilla risala message diyé, ar uggwá group e hondilla de, ar uggwá group e hondilla saiya, ínor uore añára lekí di, en hoibó de. Toi juab asé ítarattú. Ítara juab di hoó, goríbo de yíanor uore. Ekkán ciz yían ekká gorí ere báfo, tarár zoriya hono kiccú óibar asé né? Nai. Yían ruza. Añára foóila dua gorí de, ó Allah, Ruáingga thaimoré, ó Allah, tui akkéri kamiyabir doroja foijjonto foóñsai dis. Foóñsais. E akkuwa zakkuwa altu faltu ruza hísabe, dase zubanottú no hoiddíri no, mole bout dhoilla age hoi félai de asé, kintu kiccú tuáñra ezafa goró na. Mane, te ine kiccú gorí faribó de, goríbolla Allah ítarare toufik no dis. Ar zodi Ruáingga thaimor mazé zará niki munafek ókkol asé, zará munafek ókkol asé, munafek te Allah tui de sinos. Allah ite becók sine munafek honnúa, dindar honnúa. Tóile Allah tui taráre muúntit liyai taratari. Age ziínore muúnti liyaicós, iínoreyó muúnti liyai. Munafekore. Muúnti ailé maincé sinibó, koume sinibó, basi faribó. Ótolla, ó Allah, onora báiyain ókkol zará asó, bekkúne Allattú magó na, ó Allah, more munafek loi mukabela gorí de. Ki gor? Ya Allah, tore munafek loi mukabela gorí de more. Ya Allah, more munafek loi mukabela gorí de, kiyólla mui munafekottú basi farom, mane ite kengori munafek óiye de yián ot hom fa. Ene? Toi Allattú foóila dua magó, ya Allah, Ruáingga thaimor dase giyaré hórkotore bolon gorí de. Bolon gorí de. Lakó lakó maincór bútore 400-500 maincóre Allah toufik, Allah ye no dók bas, lak lak maincór bútore. Ruáingga thaimor hoó de íba, Ruáingga koumor nasib, Ruáingga koumor head, Ruáingga koumolla buli hoóre íba uggwá matár tas. Óite fare. Bafor hotá dó no mane de hodún manúic asé. Biyaiye de bafor hotá, bafor tui dó onnai gorór añáráre. Onnai goijjé de tui en goijjé de, tui en goijjé de, uitaré biyai de, en hoó. Héndilla hoggwá manúic, ziíne bafor hotá no mane, báiyor hotá no mane, farallar hotá no mane, decittar hotá no mane, taré te no sine. Mane, giya de asé, ruzar mazé de asé ekkán gom gorí hotá thani no farir héen eriya. Toi, héndilla hodún manúice zodi se narazgiri dahá, Allah tui ítarare hedayot de. E ruzar mazé tui tarare hedayot de. Añárattú ar hoibar nai. Ya Allah tui hedayot de. Foóila dua, kamiyabi dua, halla goríba de. Ya Allah tui Ruáingga thaimoré foóila kamiyabi mazé foóñsai de. Amin. Kiyá? Tuáñra hono en táijjo né? Ó Ruáingga thaimor supporter ókkol asé de. OIC en hoiyé, hoó de habos leikké, hóraf hoiyé, gom hoiyé. Añárattú kini gorí ore de asé. Keén goijjón de? Héndilla hono báf no, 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 no. Ítara yó hodún mohtaj. Ítara yó hodún ki mohtaj. Ítara yó ki no? Perfect no, pure no, sada no. Ítara, hítarar constitution ot, ítarar de asé, dosturot mazé zendilla aiccé, héndilla mozin, rule mozin lekédde. Hondilla lekédde. Ekkattú ekka bec kom óile mottor tuáñra yó duniyair hodún UN falana dosna Europe, America wagaira wagaira sairé de, de asé OIC re hóraf thóraibállai. Ítarare yó uggúa hóraf uggúa organization hísabe, hóraf buli hoiyóre duniyar mazé logob dibolla. Hétolla yar agottú ítarattú ki gorá foré? Maincóre, ó, ARSA hóraf, Rohingya hóraf, uite hóraf, ite hóraf, en hoi felaile, ken? Toi nize gom óibolla óre, nai uijja zaibolla ekkán rasta tákuwa. Ítara nizor uore nizor dom nai, mane nizor power nizor uore nai, ítara ekkán kiccú gorí no fare. Ítara ekkán kiccú gorí no fare. Allah Rosulor dóri ekkán kiccú gorí unde power yián ítarattú nai. Oinno kiyé kiccú hobo buli tarattú dhor óiye. Pure, oinno kiyé, oinno uggúa organization, UN wagaira wagaira kiccú hobo buli European e tarattú dhor de, hétolla ítara ki goijjé, agottú ítara der. Masalan dóro, añár fua uggúa loi uggúa maincór fua loi hoijja bazaiyé. Dekédde mamela bicí dhoóñr dahá zar. Agottí aññí zaiyóre ki goijjí? Fuaware añár bare baijjai daijjai dóri tóri. Mamela sorkare zar goijjé, "Wa, hé, alar, cai, dór, tare dór, ban," en hoi fiça uggúa diyóre, uitar fuaware loi ratta hána giyé goi, noóile beggín arail gola goi foredde ziyólor ma guccí thiya. Ibá uggúa salaki. Mane, ítara gola goi no fore fán, añár fuaware hándai fiça diyé, uitar fuaware loi aññí ratta hána giyé, za hossé óiye ta, homas kom ziyólottú basi faillám. Yó, OIC hoddé ibá héen gorédde. Nizor gínoré age hóraf hoi feler, tará hóraf ittí basedde. Héçe tuáñra foijjó de, tuáñra manúic bicí, tuáñra cokkor íbat foijjó de. Warna tuáñra hono hóraf hoibolla ítarattú mon asé de, hotá héndilla no. Ar héndilla akkua zakkua mani ín gail didde ítarare, ítarare gail didde. Hontarare, zetará niki Rohingya koumollai notice liki liki ikká ikká burai notice liki liki foóñsar ítarare gail didde re, akkua zakkua mani ítarare bura ara gail didde. Ítarattú yián mehésus gorá foribó de. Hontarattu eçé zedún beci issá hotá hoiyí, dase tarare gail diyé de. Tarattú aññí gom hotá hoiyí fán laddin ítaralla gail, ítaralla bura ara hotá. Yián tarattú beizzoti de, tarare beizzoti gorí den, tarattú ehsas gorí fara foribó, ehsas ówa foribó. Ín tarare beizzoti didde. Toi akkua zakkua ziín asé, iínor hotá dóriyóre, ítara hono, añárar hono, Rohingya thémedhore, Rohingya koumore, Rohingya tasore, ítara hono hóraf hoddé héen no. Hítara nizor fuare age fiçí, hítara uitar loi gom kúaladde. Oinno organization loi gom kúaladde. Hétolla, OIC en hoiyé fistá yián loi duñro, yián en ho, uán en ho, uite en hoiyé. Yián mazé tuáñrattú kiccú fikir goríbar nái. Tará yó hodún insán, tuáñra yó hodún insán. کون کس کا سنتا ہے رے اس